นมัสโธรัตนัตตยัสสะตูลព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកំបងហត្ថានមស្ការគោរពរំលឹកនឹកសរសើរគុណចំពោះព្រះភក្តិវានអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គនោះព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លារូបគេជេវន្តរាយាចឧបន្នាជេឧបតិវីពុទ្ធាទីអានុភាវេណវិនាសន្តុអសេសត្តោ ដោយអានុភាពនៃការគោរពតាំងបាត់នមស្ការដល់សង្ខេបបែបបទខ្លីមកខាងលើមានគុណប្រពុតគុណបធរនិងគុណព្រះអរិយសង្ឃជាប្រធានសូមអរតនៈបាយ៉ាងខាងលើនេះជួយការពារនិងជាបងដល់ឧបទ្រពឧបវ័នតរាយការលក្ខិណីទាំងឡាយបើទុកជាទុកតូចក្តីធំក្តីដែលបំរុងនឹងការកើតមានឬក៏ការកើតមានហើយទៅដល់សណ្ដានប្រតិទឹកចិត្តញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសាទស័ព្ទប្រុសប្រុសស្រីសម័យ5ទៀនប្រធានកែឋានតល សូមឲ្យសេចក្តីទុកសោករោគនិងភ័យទាំងអម្បាលម៉ានុវិនិច្ឆ័យបាត់បង់ជាអន្តរធានចាប់តាំងអំពីពេលនេះតរៀងទៅចង់ឲ្យញោមវែងដែរនោះណាចង់សាកមើលញោមសាធុច្រោះគ្នាអត់បើសាធុច្រោះគ្នាតណាល់គ្នាឡើងឋានសួគ៌ទាំងអស់ អេតោបរង្គមយ៉ាងធម្មទេសនាំទេសិសាមិតិតិអំពីការគោរពបទនមស្ការដល់សង្ខេបបែបបទខ្លីមកខាងលើប៉ុណ្ណេះក៏នឹងតម្រូវនឹងត្រូវដល់ថេរវេលាដែលខ្ញុំប្រកាសណាត្មានិងរតនីរលើកយកនៅពធដែលជាពុទ្ធាវាទនិងពុទ្ធបញ្ញត្តិរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាអង្គម្ចាស់នៃយើងមកសម្ដែងចែកជូនញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសាទស័ព្ទប្រុសប្រុសស្រីសម័យ5ទៀនប្រធានប្រាំបន្ទាល់ បានសន្តាប់យកនៅចំណែកផល្លានិសង្ឃទៅតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងរៀងខ្លួនដល់ឡែកនេះវេលាឱកាសរាត្រីថ្ងៃនេះគឺស្ថិតក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃលោកឪពុកឧបាសកឡោងទុយលែងទុយឬឡោងទុយលែងប៉ុន្តែទាញស្អាតដែរអាត្មាថាឡោងណាសស្អាតទៀតខ្ញុំលែងទុយឧបាសិកាសុកស្រី បានដោយថ្ងៃនេះបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងបុត្រប្រសាបុត្របង្កើតចៅសាយចៅបង្កើតរបស់អ្នកម្ដាយលោកឪពុកទាំងអស់បានស្រុះស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមនឹងប្រពុតប្រិទ្ធធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាពិធីបុណ្យបច្ច័យ4និងចម្រើនបច្ចុប្បន្នដោយអ្នកប្រើបុណ្យមានដូចរីនាមនៅក្នុងកោក្រាមនៃស្រាប់មានអ្នកស្រីត្រីស្រលោកឈឿនបនព្រមទាំងបុត្រកញ្ញាត្រីស្រិតលោកត្រីវិនអ្នកស
ដោយកម្មវិធីបន់ថ្ងៃនេះកើតចេញជារូបរាងបន់ទៅបានគឺអាស្រ័យយសាអ្នកទាំងប្រមាណគ្រួសារទាំងប្រមាណអ្នកដូចរៀងរៀងនាមនៅក្នុងប្រូក្រាមនេះស្រាប់ឥឡូវថ្ងៃនេះញាតិញោមមកចង់លើកពីគោលធម៌ប្លែកប្លែកអត់ចង់លើកពីបន់របស់ញោមទេណាញោមដឹងហើយកាលណាលើកពីបន់របស់ញោមតដែលគឺប្រវត្តិយកទៅចាក់ញាតិញោមអញ្ចឹងត្រូវលើកគោលធម៌ផ្សេងៗពីគ្នាហើយថ្ងៃនេះគឺអត់លើកពីបីដកមកទេ ចង់លើកប្រស្នាសួរញាតិញោមស្ដាប់ធម៌ផ្លែកបន្តិចណាស់សួរប្រស្នាថ្ងៃនេះនិយាយទៅរឿងប្រស្នាទៅណាញាតិញោមដោះស្រាយប្រស្នាគ្នាព្រោះជាចូលឆ្នាំដែរហើយញាតិញោមឥឡូវសួរប្រស្នាញាតិញោម3ខណាចាំស្ដាប់មកឲ្យតាន់បើឆ្លើយរួចយើងទេសយូរហើយបើឆ្លើយមិនរួចទេទេសទៅត្រឹម2ម៉ោងកន្លះហើយចប់ហើយឥឡូវចាំឆ្លើយប្រស្នា3ខណានេះ ឆ្លើយរួចអានឹងទេសយូរបន្តិចណាញោមលើកពី2ម៉ោងកន្លះអាចថាដល់1ម៉ោងអីឥឡូវសុំសួរញាតិញោមប្រស្នា3ខដែលអាត្មាបំរុងលើកមកសំដែងថ្ងៃនេះរាត្រីនេះបច្ច័យញាតិញោមប្រស្នា3ខខទី1សួរញាតិញោមថាតើស្ត្រីអ្វីដែលជាស្ត្រីល្អជាងគេអត់មានស្ត្រីណាប្រៀបផ្ទឹមបានទឹកអ្វីដែលផ្អែមជាងគេអត់មានទឹកអីដែលប្រៀបផ្ទឹមបាន ហើយត្រីអ្វីដែលមានរសជាតិឆ្ងាញ់ជាងគេដែលគ្មានត្រីណាប្រៀបផ្ទឹមនឹងត្រីនោះបានឥឡូវឆ្លើយប្រស្នាទី1សិនស្ត្រីអ្វីដែលឈ្មោះថាជាស្ត្រីដែលល្អជាងគេអត់មានស្ត្រីណាល្អដូចញោមមើលឆ្លើយអាទី1សិនចាំចូលទី2ទី3
phần là lâu tăng bay năng nẹ na đăng môi na chlai môi năng môn ọt ọt to thế na bờ sân chỉ nhôm bà long bạc đục rư bà long vì nhìa xa kì chanh mau kì ọt miên chăm bạch chlai xùm nua ti môi hai bàn chlai xùm nua ti pi chè xùm nua na nhôm thật xây xùm nua năng môn bàn toàn à lâu xùm nua tăng bay bà sna tăng bay nè nhôm chè bà sna môi na chlai bà sna môi năng sân chọc bà chạy nhiệt nhôm mà đoàn tiệt bong bạc speaker mất đôi chìm sơ lưỡi mì cổ nè âm phò âm phò nâng ngay à lâu slide bà sna tì muối tì pi tì bay chè muối na chlai muối năng nhiệt nhôm bà sna tì muối ta sạch tay nà quay ta sạch tay đôi mặt đấy đại chmong thai chia sạch tay đại lọ chiền kỳ hai tất ở quay đại chỉ chmong thai chỉ tất đại miên rong phai em chiền kỳ nâng tay ở quay đại miên rong chiết ngang chiền kỳ ắt miên tay na đại miên rong chiết đôi tay nô nhôm mấy ta ta miên nè đằng thế à tôi nói à tầng óc nữa thì bà đằng à đá trăm bạch môn mà một tê đấy nó nhôm nào à lâu trong bị chạy nhật nhôm à, nhôm cha còn lượt láng trong lá giống nhôm trai đây là o chàng kiên kế cứ trai xạ mà cùng là phần năng sân cất tiết sân nè cất tiết sân trai nâng bần dây tam phía xa thòm mẹ thật trai mùi tô pi ai nâng cư trong cầu kê lệch mùi bánh bờ sân dương này dây phía xa sang sạc rất trai trai nâng cư phía xa sang sạc rất màu pi phía xa bà lấy thật tệ trai màu thật bầy chân nhôm cha có chlai tha trai đè lò chiên kê cư trai xa rả nạng cung à thma chlai tha mình không tế bánh con thật viên mình toàn trâu à lâu phải chạy nhật nhôm cho nó cùng ai dục trâu trong phải chạy rương trai để chân anh chiên kê tốc cao và nâng tì bầy à lâu dương dây rương tì mùi sạch trái à vậy đại chúng mong thầy chia sạch trái đại lọ chiên kê sạch trái đôi mà đách đại lọ chúng mong thầy chia sạch trái lọ đại cho chậm nạp thân nạ lùng đập thân nạ thà lọ chiên kê cứ đôi nhôm cha quật bị chẹt hàng đàn bắn nhôm cha bị chẹt sầm nua tì bay vây tam bắt sầm nua nắng thắt nông sầm nua tì mùi chậm lại tì mùi sạch trái đại lọ chiên kê bờ dương này dây tam rút cứ sạch trái đại bà co prom đòi pành chỉ bắt co là già này à nắng này dây tam rút nè mình cho nghe nhau squal sạch trái pành chỉ bắt đấy pành chỉ bắt co là già này sạch trái để miên lồng o pram hay lồng o pram lồng o ai kha đôi đôi dây xa khai chẳng chmo tha sạch trái pành chỉ bắt co là già này cứ sạch trái để miên lồng o pram lồng o sbai lồng o sọ lồng o way lồng o ai dụ lòng o sọ nè cứ lọ tiền sọ lọ tiền sbay lọ tiền rúp lọ tiền riêng sạch tay pan chụp bất cala già này sạch tay đã lọ pram nếu bờ dương này dây tam rúp sạch tay đã lọ chiên kế cứ sạch tay đã bạc co prom đòi pan chụp bất cala già này sạch tay lòng o pram toàn anh á tại bờ dương này dây tam thọ này dây tam thọ đôi nhôm pro cha cọt chay cứ sạch trái tiền lại na đầy miên sắl miên sốc chạy rỉ giá khăn ông luôn toàn này nhau nhau ý hay toàn chạy mình toàn mình chạy giang mách nông nhây trong bởi chạy tha sạch trái đầy là oi chiên kê bởi chạy tàm rút cứ sạch trái đầy là bà co prom đòi bành chạy bất co là già này bởi kỳ xua bà xa nà nâng chạm chạy chân ná tại bởi chlai tam thó cư sạch trái đại bà co prom đòi sốc chạy rỉ gia sốc nâng prai màu thả lõ chạy rỉ gia nâng cư đầm ná đê đai tròn quý nì dây sầy học chốc nì dây ruốm ế rỉ gia bắt tầng buôn cư lõ tầng ốc tay vào đó tiếng đê đai tròn quý nì dây sầy học chốc cư tôn luôn bà em là em dụp hiệp riệp xa rùa rì rẻ tẹ mùi tiết cư sạch trái đại miền sal miền con là thó khăn ông luôn nhẹt nhau sạch trái na để miền sơn miền côn là thoa miền chạy để ra là o sạch trái nụ hai cư chia sạch trái đây là o không miền sạch trái na priệp tầm bàn hay bờ sạch trái na để miền côn là thoa miền sơn miền ệ để ra bật là o bờ này dây bị khmer anh vinh của môi tận đọc mình toàn kỳ trung trường khi màu tận đăng mềm mềm nhau nhau à năng mình là o chuyện kê mình chẳng ngày vậy chăng sạch trái đại lõ bờ này dây tam thó cư sạch trái để miên chạy để ra lõ miên chất cẩm đất lõ miên con là thó nâng miên sao nó còn luôn à lâu nhiệt nhóm nó một cái ma phần nhiệt nhóm dương chất trong hô xử lý nó dây nó nhớ chất hô xử lý à lâu ta có tha lên hộp bài lên mưa một dương à hỏi vì chất hô phần dây nằm toàn hô
bà sân chong ơi kì chô sấy ná trâu miên con nửa thoa miên chạy ra giá lõ hai chong chi sở trái đó là o chiên kê cử nẹ đầy miên chạy ra giá lõ miên con nửa thoa nâng miên xa lắc nồng luôn đi hai mình tha xa lập răm mình tha xa lập bấm bay rư xa lập đọc ai tể miên xa lắc nồng luôn hai bà can chóp là o bò đi sắt nô hai chi sở trái đây là o chiên kê miên sở trái nạp ở đôi bàn tay bà nỉ dây tàm lốt của vô hà huynh nè bà sà nà mùi nâng kê nỉ dây bàn bay khỏ nồng bà sà nà mùi nâ nhóm này dây tam rốt cư sở trái đại bà cò prôm đói quanh chạy bất cò là già này ba này dây tam thó cư sở trái đại miên chạy đại già lõ miên côn nụ thó miên sẵn hai ba này dây tam lốt cò thò vinh này dây tam lốt cò vô hà vinh ban đó bà quân bọc kê chia sở trái lõ nhông sạp vô lấy nhông à toàn ạ thì ba vậy bà hình dây tam lô của vô há kê tha của quân bọc kê cư chia sở trái đà lõ miên sở trái nà đâu hay dôn lấy nhau kê tha chân dôn lấy vậy thì ọt dôn xa đi côn đà nà miên phát đầy miên câu là dị ảnh dịa bình tật bình đầy hay lõ thế đi côn đáy lên nó to cầm mông bùm bơ bùm bay tần đọc bàn kì hào lõ tam bất lô của vô há kê nì dây tha của quân bọc kê cư chia sở trái đà lõ miên này thả lõ dẫn mách đặc miên nẹ priệp ban bờ sân chi bà con bà kê lõ mình men tam sọc chất đạch bong chào con chào bà con đàm luôn anh tàu miên bà con dọc lùi bà con kê nâu chỉ môi bà con kê thế bờ sân bà con kê mình lõ mình chăng nhờ nhờ bờ mình chăng mẹn ta có bạch chất dương có bạch chất cầu nên nói dây nọ à tròn nâng hai đại lô của vô ha kê này dây tha của con bọc kê lõ màu bị ta hiên đạch chật chào con đạch chật chào của con đạch chật chào sạch chiếm tàu xe rùm rô chỉ mùi của con kê hời lên tay của con kê chào ọt man sóc chất lên lẹ của con khuôn anh con khuôn anh mèn mèn nhờ chăng của con bọc kê lõ mèn là nhông nó phần thai chăng phu phu công tổ của con bọc kê nó ọt đi anh ấy này dễ tam phần sna đây cái đọc lại cái xoài cái này chẳng ti mùi cái nông phần sna mùi mình cứ xoài bàn bay mình chẳng nói nhông đó nhông ngồi hợp anh này đem đăng ti hả mày chắc xua bày mặt ấy ọt xoài phóng chẳng phải chạy nhật nhông nát phần sna ti mùi mình xoài bàn bay mình chẳng à lâu xoài bàn bay tờ ti mùi xoài tam rút cái xoài thật sự trái đầy lõ bàn đó lây bạn chỉ bắt coi là già này bạn là nhiều mà cha mùi cột cho bởi chơi tam thọ bạn đó là bạn đó sẽ trai đại bậc đó miền cha là già đó miền con là thọ miền sầu cho bởi chơi tam lô của vô hà bởi chơi tam lô của vô hà bạn đó bậc quân bậc kê được mà phải che nát nhiệt nhom nát ọt về anh tê bằng năng nhiệt nhóm ai dồn bàn hay bầm dồn tê chăm ta tam sạp đào vọt bà tung chăm tê hơi nâu sạp đào vọt bà tung nó tiên à lâu đào xâm phật sna tì bì tắc ở quấy đại phai em chiên kê bằng ọt toàn tấu đây xua sân phật sna tì mùi mình dồn lấy dây vậy nhóm dồn lấy à lâu nhóm cha chồng xoay tì ra phật sna tì bì tắc ở quấy đại phai em chiên kê nhóm cha tắc cư tắc biệt đa bạch đa nâng tắc phật sa ma sàm phật tật mẹ đa bày đa nâng tật bà sàm mà sàm cốt chất trâu á nhật nhau mình khó hơi à thma ai bình tụ bờ sân chất đạc bình tụ ai đạc ai bẹc bẹc cả đào hà sập hiệu rồi chọc vì mình thlẹ ai mình chọc vì các bài thlẹ là các bài chọc à lâu bà chạy nhật nhau ná hà sập nâng chọc à thma dây lên tê ná chân tật ở vấy đẹp ba em chiên kê bởi chơi tam này trống à ní kì chơi tam này trống tật đẹp ba em chiên kê bàn bao tật mông mạnh chăng nhớ không anh ấy kể chơi này trăng này nhông này này trăng sân bà kể chơi này trăng chơi đời nghĩa nó dây nè men say phai em chuyện tật mồm tiền là dây nè nhớ mê score cái ọt dây đấy mê score luôn kể dây tật tật mồm phai em chuyện kể này trăng cho bà đo này thiếp nâng này để kê trâu bọ sai ở trong bởi dương này dây này trong bình tao lột nẹt ra lột trong và đau mà nút tật tật đại là o chiên kê tật đại chăng anh chiên kê thưa ơi mà nút cột kia vùng quê thưa ơi mà nút cột kia lên vì mình bán ta ca na ban thì xa hơi ban chọc chặt hơi cứ đong lên tật năng mình bán lột nẹt ra trong o cùng dương tật đại dương lên mình bán tật đại miên rồi chăng anh chiên kê tật đại em chiên kê cứ ai nhầm
tật chất xa thu của bầy ai tạm kho ná cứ tật chất lõ bò thì xót mê nhiệt nhau nâu có ai nâng xót cháu hình bản nhiệt nhau mà tật chất lõ bò thì xót mê hao nhiệt nhau đài lõ chiên kê đài bị xe chiên kê không biết ai tật chất chiên tật chất lõ nâng thế mà chắc đàm con ngay nên nào tì ho tập bà quát miên lôi rọp quán đà la dù mà thơ con bờ ớt miên tật chất nhiệt nhom châu ruông thơ tầm nẹ quát lộp tê cầm đăng thật tê thua ai chanh đai bờ miên tập bì nẹm chạc con là dây nở nhờ chẳng nhô mà con ngay nâng co để xa chư tật chất trẻ la trẻ co để dì tật chất lõ sẵn đọc sẵn cổ khnê tờ vinh tờ mộc nẹ chất khang miên pa nhờ hà ai dường chê sẵn cổ sẵn đọc khnê tờ vinh tờ mộc chẳng tật đà lõ chương kê cử tật chất lõ co để xuất miên cạp chìa ba tờ khnê nè khnê hai bờ tam lô cổ vô hà vinh nát bà xà mùi kì chlai bàn bay nông bà xà mùi kì chlai bàn bay chẳng tất đại phán chuyện kế lọ chuyện kế này trống cứ bàn đó tật mùng hỡi bờ tam thó cứ bàn đó tật chặt lọ hỡi bờ tam lô cơ vô hà vinh tất đại lọ chuyện kế đại dương trục niên thâu hơi bị xa hơi đọc lên mình an cứ bàn đó xây nhòm mới sao giờ thâu mà đo tiền mới tật chặt ấy tiếp mình tật chặt hai ấy tam thó cứ bàn mình tật bò thì sọt đây bàn đo sổ ra na nhiệt nhom na sạp phải toan na lột cả vô ha bàn đo sổ ra tất sổ ra ninh bờ bàn sài hơi nhiệt nhom mối đọc lên niềm bàn tên na nhom người đọc mê đầu nón toàn na nhom nhom tam lột cả vô ha cứ sổ ra này hơi tất đại lọ chuyện kia bờ mình trắng mình pu sọc chặt lột cô lột cả bay nẹt là ọc cô ọc cả bay nẹt là ọc cả vô ọc xẻ co tinh tầng cây hay là lâu bậc cái thật tinh sẽ nó nhận nhau xua chân tiết mưa anh ơi sẽ na miền quan mà anh nhận hòa miền quan hay anh chụp bẹ sân chạm phật thấu quan chạm anh son tầng ca tầng tầng chụp bẹ cái cột tàu nhau tàu na có chụp bẹ đây tại chạm thấu quan bạn ơi kề chạy bao kế nhận nhau mở chạy bao cầm hồn miền quan say thấu ao dương cục nia phật tăng tập bị làm và phân ba đại sa phân mê đại phật ta ti tất cả mahari bệ đồ ngọc và cặp bẹ thề cặp bẹ thề ai cả mahari ti tất ai ngọc học miền đại bang thấu ai sao anh năng đại lục nẹp trái lục hai trong học dùng dưỡng và tam lục của hồ há tất đại lọ chuyện kế cư sổ ra po sổ ra nên hơi tam lục của hồ há hay sổ ra nên nó nhiệt nhau mình thoa mà đa tê chẳng bàn bẹ lục trung ham của tất lý vừa mình thoa mà đa tê nhiệt nhom đại sạp của vọt đường sầu ra cờ màu bình nào tới đại sạp thế nhom lọt tới lọt đăng của vọt sầu ra nâng cờ màu bình nào thế vậy à đăng ấy sầu ra nâng sầm mai quất cờ nhiệt nhom tăng bị bẹt vào ông công lâu cho thôi miền mà lây và vào ông công lâu cho thôi miền mà lây cà non miền biên của mạnh mà nẹt nhiệt nhom biên của mạnh mà nẹt quất đào bò bánh sạt cho tật đào bảy triệu đào bê đào bò bánh sạt cho đào bảy triệu khơi là an tất môi nhiệt nhom đại miền tất thà sạt nhiệt nhom thà thà lần lẽ cả nặng thà là cả máu nhiệt nhom tất nông là an nè hãy sạt bạc xa bạc xây tầng ốc đền đâu nông bảy nó cứ à xây rồi sạt tất nông là an nè nhiệt nhom we see bị sạt see play chơi see sâu see nít see nông mà phật tất nè nè hay môn phật tất nè nè cả lại nó đôi chỉ sầm bọc bảo huyền chẳng sát môi mắc cái quan sâu co mắc thẹn cho nông tật năng tâu môi quan play chơi nên nông nên nông si tâu bị thẹn cho nông năng tâu đo tại cung play chơi cung ruộng chiết tầng ông bị thẹn cho nông tật năng du du tâu việc đôi chỉ mê ra chẳng nhẹ nhõm tật năng miền ruộng chiết tâu đôi chỉ ra chẳng đo pe miền nông áp biên năng áp biên của mày năng đo bao bánh mà đo cả đo tây năng xây tật ở miền tật hậu đó là xây tất tàu hô tất nông an nâng hay thoa mà đá xa kê mình xong tiền co vì là bọn này là bọn nô tục việc áp ở chú mình chăng nhẹ nhàng hay là bọn nâng cục là bọn nâng sạch mà xì quam thẹt cho nâng ròn ngày vì tao giờ đôi tất ra chẳng miền rồi chiếc đôi xa chẳng phần cá nông miền nhẹ nhàng nam ăn lộn lại nhau mơ lợt đầy mơ à thế nâng nâng hát mà còn bàn lộn đây phù hợp quán chân em mơ chẳng chong bị chạy tất đoàn quê bởi yên phẩm anh nâng đào tất đoàn cả đào trí nâng xây tất đó tất xây tất hơi tất nông là an nâng thla lọ có áo hâu tất nâng ở nhận nhau mà áo kếp tất nâng còn tất kếp mà khứ đầm bốn chập đầm nhạc bước ở giá tất nên mấy công miên rồi chết ngành lại mà lại đặt tất có đau cũng ngang rồi mà có đau là cái chuyện ngân rồi mà thì à đi đôi lọ nữa nè
phắc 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 đó là phê phắc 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 cháy chạp ra ông cao tùm nịch bó banh sát nó đốt khlêm chứ mùa tất năng nhau mà cao khlêm phắc khlêm phắc khlêm si sạch sát nó không bây nè chạp ra ông cao tùm nịch mùi tiền thì bởi sân chị anh vô tất nịch vô tất khoai phở rì chìa hù tất nịch ọt bè miên là nà thọp chụp và tẹt tê tất nịch bởi đúng cho tất khoai phở rì chìa mà lại xong phóng sau tâu sọc và tây bất chìa và tiên rừng quan quập chất đòi dương à chẳng rê tất năng nhật nhau rô thông rô bài dù con mô rê tất năng vô tật vai bà rê chì bà rê chìa sau y xa lô mơ mặc ấc ây da tật nê ọc chà ná mình thò mà ra thế prao ả mát prao niêm ơn cạp vào đây tầng ốc aoi tổ rô sách vô mặc lên chạp ra ông cao tầm nất á nhau phắc tất ra năng sổ ra năng sổ văn tàng bởi chia sổ văn tàng niêm ơn cáp vào đây sổ văn tàng nạc trong trong năng mặt trong sổ văn lê cho rô si ấy đang học kết tật đê si phắc nguyên mê lê miên nạ rô si ấy cao tụ được phắc tâu chữ cro bênh mặt trong nhận nhau nhờ còn tại tất còn năng mà móc vơ ôi mình nâng vùng quên mà ở đây lên rô si ấy tâu nạc phải chia chôn tiền sát đạch tiền niềm ơn cáp ở đây tiền phải chia riêng sở manh thoa mà đã cro nó nhật nhỏ mặt trong cro tầng ốc nó nhật nhỏ cao tu được Phật cho mặt trong mà nâng rộp mơ nè ai cro tăng phải sát tăng phải ấy tâu ai cao tu được Phật à lâu dương bị cha là nam mà đo cua xa dương tâu tề mùi bình phải mà nụ bênh mà trong xong phải ta mà nụ bênh mà trong ai cro cục nê cho tùm rộm cua xa dương tâu tề mùi bờ sai tật năng ta ai cro thế nhở cro là hêm lam ta cao na phật hơi cao tổ sạc cao mô hạ vùng về lên đăng khóc trâu lò cọ côn tô vay tâm cọ thẹt tuột vay vay đom trầm thẹt tuột chê bị cho chân liền nịch tịch gì ở kha thôi bị giàu đó là chẳng nhận nhau đẹp sở ma sam quốc đăng rương năng ấy ban của ông phảnh nhát dịch hạ bọt năng lao toàn thế nhở xa năng người cao tăng thì pê năng mau nát nhận nhau à lâu phải chạy nhận nhau một đường tắc xả ra nâng phẹt trong hàm trong thảo vì miên cốt nó bị bạc một chắc nhận nhau mà à lâu mà lơ đường cả tệ lộ mùi để dây đường xả nâng đây vì tô quả xả chẳng mơ xả vì miên tô dẫn mạnh nhận nhau ngôn phần nào đại phẹt xả má xam cốt bóng trong hàm miên rương cả tệ lộ mùi kê để dây tham miên tạp bóng mà nét nó không phải quạt lẹ bóng sạch nhiệt lẹ bóng côn chào chào ớt nhận nhau từ nâu thư tập bọc sạch chăng nọc nông prey mà nè ai liệt vẹn xo cao sọc cao phục ngọt nọc nông prey ớt bì xa sạch tê nhật nhau sạch có ớt sao ấy đấy cứ bì xa tập lại chơi thì không tập lại chơi thì nhật nhau đàm bay nhang chi về tân tri bọc quạt ôi bọc tàu ban quạt không prăng rẻ xa sâu xa bòi sọc nè tái đòi bê ngày mùi miên con cổng mong nẹ miên mọc ngọt mà nẹ nọc nông trồng đòi bê đài miền con sẽ thay bọt mà nè nấu nong cồng ba nom nè bầm ra pi bay nè đào châu tập nong prey đầm bay bò bành châu cả xa lên nong prey từ đó khơi tập bọt nắng nhiệt nhom hay tập bọt nắng mây đây tới nhiệt nhom à dụng trong sam chiên thế nó nhiệt nhom bò ngặt ma phải ăn của mui cho năm ấy nong sam kia hạt ma sam sao đâu chẳng đòi về khơi tập bọt nắng miền sạch từ lông lò xa lò cá rìa kẹt cá đầm rầy là chẳng bàn bà nẹ bàm bà nẹ miên cầm lăng bọc bọc nâng ảo chắp tập bọc nâng trọ tròn sạp xe ao tình nâng đào chờ hai cái đạn lẹ khẳng nà cầm an cất rương bà chai nhau tục sân bà chạy nhận nhau bọc bọc để sạch đào bê kì chắp tập bọc nâng bàn kì tròn tay sạp xe ao nâu nâng đào chờ hai cái đạn lẹ khẳng thà ti mùi thò mà đá tập bọc nâng quạt lại xa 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 bọc để sạch nâng chẳng cái đại lệ khăn tha bởi chong rô riêng miên chỉ vất ti muối kì do sát miên chỉ vất do mà ôi quạt ào cỏ ti bì bờ sân chia sầm lạp sát nâng tấu quạt đại sần còn té cái đọc lê nhỏ ruột luôn bờ sân chỉ hiên sầm lạp sát nâng ti bì kì ớt ôi sầm lạp sát của bàn tay còn té ôi phắc xà ti bầy mân sầm lạp sát của bàn mân phắc xà của bàn còn té ôi đê chỉ muối nâng niêng của mông nâng nhớ hà lâu toàn xua dây dây xua ta sân vô chùm rơ hùi nai nhôm bay chùm rơ nâng ọt vô tầng ọt ọt vô kê sầm lạp cháu nhớ kê sầm lạp cháu là ấy sầm chùm lái kê ao dương rơ mùi hà lâu ọt miên chùm lái na thử ọt vô ấy xua tật chặt nhẹ nhôm thử rơ mùi đàm bay rô riêng miên chỉ vất ai phục rất thoa bằng to tiệt bàn ti mùi kê ao nhôm sầm lạp sạch
nhôm nẹt là xa sau ti mũi cái ao nhôm sầm lạp sạt ti pi mân sầm lạp sạt cả ban cái ao nhôm phật ra ti pi năng mân sầm lạp sạt mân phật ra cả ban phân tại ở đây chỉ mùi sậy nồng do mùi na nhôm sắt ta đại sao được không phân do mùi na nhôm do mùi na mà do mùi na do mùi mà nhôm do mùi mà do alcohol nè ý mình thò mà đà tên đó nè mày chặt một chân nhặt nhau mẹ cầu dương cầu chân na chân bàn phật kinh tơ trương cái đấy cặp cái bên đấy nó na nhộng với giờ hao chân ta nhặt nhộng ta mình hiền chơi tới phật mà đang chặt qua đây bất chỉ do ti bay ra nhộng à lâu trong phải chạy nhộng nè chầm lao chầm mơ ta say cọt do mùi nè ta say chập làm kịch ảnh bao sầm lấp bầm bát chỉ vật kê anh đại sơn bà na bẹt trong ham bà na anh sầm lấp kê đại sơn ti pi anh phát ra sịch hạ bát ti pram có đại sơn đại sịch hạ bát anh đây ti bay anh nơi chỉ môi say có trâu tôm đây có sao mong sơn bà anh đây để anh không trăng bạc để bắt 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 luôn bàn lọ chân mình đang chỉ kết giang mai nhẹ nhõm quạt kết ma sử tu đang tại say còn vô ấy thế nhõm đang ấy say còn vô ấy thế quạt kết mà sợ tu quạt tha anh sầm lạp chỉ vật kê nòm tại nòm tục đạ kê hay bẩn nâu chỉ môi con của con kê nòm sao mong con kê cao tục chẳng khâm yên ấy kéo bị phát ra thôi phát à ra nâng tâu khâm yên bà tục bà na thôi quạt kết chẳng ta nhỏ phát ta ra nâng miên bà tục ơi bì nà quạt kết chẳng ạ chẳng quạt tha chẳng vô ra mọc nhóm sọc chất phát ra phần trăm mơ chùm rơ để quạt rơ nâng về trăm trâu được ạ đó bên cái do ra mà áo cái men do mà cay rồi này nhôm cái do mà tấn nó nhôm cái do mà tấn nó món này nhôm tay xây chập đang kịch ý anh xem ta mà cay do mà tấn nó mà đó phát ông cả là tấn chập đang này cả hòm đầy nhó thùng nhó chập đang về như mà là đấy đó là chân phát và to từ tiên bỏ tay clean đùm cao chăng à tia đây cái tục à co bài nắng tục ấy à co tia clam chỉ mùi tật năng ở pì bạt từ vốn ta do từ mùi năng người ta nhiều đâu bị chớn tao vùng về đặt tật năng tàu châu về đó ta clam chỉ mùi à tia năng sạch năng hoang phật ra phong can ta phật can ta về can ta sờ vắng can ta tôn tố cái lấy mưa tới nền niên năng ý hết ta lo tao lo tới toàn bán nấu chỉ mùi kề tiệt ở hà linh nhớ không tao bay từ ngõ nhôm mở tao bông có tha kết tha nó người sao chiên kê với lo chiên kê và tao tục tục ai nè nè sọ tài thiết bất tài môi năng sọ bầm lai từ ngõ nhật nhôm mở chân bàn bè lục trông ham nó nhật nhôm mình thò mà đào tới bè lục trông ham mình ao nhật nhôm sai tê rường năng nhật nhôm phần nào bị sai có bị sai cho mà mình chỉ ham khoa tay tê phần nào miền cao cô na nhôm na trẻ cầm nọt tăng luôn dương tham vị ăn thì giàu tê bầu miền thì giàu nó kê nẹp miền cái hộp hộp này nhẹ nhom bò hộp tầm bài sinh ngành tao được sự phâu mà tao xem này miền cầm nạp xây bị sa ra nâng ta phần tay mà mình bị trẻ tê chạm cho sự phâu nâng ta ăn cho à lâu trong bị trẻ nhẹ nhom tất đẹp ai chuyên kế tam lô của vô há cứ sa ra nát lời bàn bay được nè à lâu xa tao mở bình tao nhôm chạm bay lại bởi lời tam này tròn tất đại ba em trên kê bàn đo tất ấy ở đây tam này tròn tất không mùng nàng à tất không mùng cho bởi lời tam thọ bàn đo lại tất chật cho bởi lời tam lô của vô ha ra ok bỏ đi ok à lâu dương khơi nhà nhôm mà mình đau ta con nhôm thế xong bay từ lô nắng nặng tê bẹ kê nắng cầu bẹ đau bọc kê mà mát chân tay vía vạp và thoa sừng côn chung quanh luôn dương chẳng nhận nhôm mà hôm nay dương tìm món pel chuột kia kê bạc can na nhận nhôm pel chuột kia bờ hôm nay chiến thầu lơ tay sừng bẹ mà nung chang hay sừng riệp xu mà chang nhôm nhôm tầm liêm tầm loa hôm nay dương lắm mà pel chuột kia kê lơ tay sừng bẹ hơi sôm sừng riệp xu tại à lâu cái chuột kia mình lơ đây sầm pe này cái lơ tại đây mặt hang hello mình chăng nhớ chăng bao việc đâu tầng lô tàu đây nó ngay nhổ à lâu đó prasna ti bay tàu tray ở quay để miền rock chiến ngang chiềng kê nhận nhau tray ấy
đào tì bay á nát sợi thử tiền đắng này mấy nhà tì pí đôi miền nát sợi trâu mui thằng nát sợi tam thoát cứ tập chặt cho lâu tì bay trầy ấy để miền rồi chết ngành chuyện kề thầy đáy nhá nhom mấy thầy đáy nhá thầy rõ ai nhom thầy rõ ai thầy slow nhá nhom mỹ còn thầy slow như thế này ở tại bàn chạp trầy mui sao mà chỉ vật nên nhiệt nhom đâu tập qua tăng ở dục của mui cho năm nè đầy chạp nè đầy sầm lạp cứ nhiệt nhom nè đầy chăn cứ nè đầy chỗ bà công miền lộ chăn cái dây mình sầm lạp nó nhom nở phần lộ ở đăng tê nhiệt nhom mai đăng tê công tình nhom dây phép ở thử tu đi lộ có rồng kia pram giang chăn sạch ở bàn tê rồng kia pram giang trong tà ti muối ở tia ho thần lộ sai lang nhom thì môn mà xong tà tiên thì môn lộ mà chăn sắp tà lộ mà đo rôn bon hai mà chạc bon ở toàn thơ mà hồ tiền đánh chạp môn rút ở hơi đây cho phương một lộ năng nhom mà à năng ti muối bởi khơi chăn chăn ở bàn miền khác chăng ra nhổ hi lộ môn vào đó tia ôn hãy thơ ai mà hôm ấy mà mất tiền bị sai hơi chứ mà hà nay dòng hốt hốt là nay cho tụi quăng á tẹ môn à năng lộ chăn ở bàn tê công tha lời khơi ta nâu lực tia ọt khơi nhôm đánh như khóm đi khóa là lưu xùm lên nhôm al co ai sẽ ngốc còn là sát nó phải sẽ lưu xùm lên sát chết bằng đó chăn ở bàn tê khơi cho nhổ đó tập bê ọt lưu xùm lên cả đâu ô tia ho từ lúc lâu mà đo lơ kẻ sai nhưng muốn một chăn và xong vật dương vật còn này đo pe lô mà đo lơ kẻ hiệp chăn và bò vậy chặt bón tật tay cùng và ông chăn và bò ban chở nó và ông này hay chăn là sạch sạch nó ban chở con sạch chú nó ông thì tầm thơm sao mình bò còn là tha và năng lô chăn cả thầu tổ cơ nhậu rồng kia pram giang nó phải ăn lục sầm tay à ban này chăng chăng bị chặt tật tay ấy mấy nhá lời của sna dương này vậy trầy ấy để miền rô chiết chăng anh chiêng kê nhật nhau trầy ấy ở đắng ấy nó trầy để miền rô chiết chăng anh chiêng kê khăn ông sập hơi năng ạ và sau đọc sài và sna năng kê để giấy thật trầy bẩn luôn coi trầy bẩn luôn ấy nhau coi trầy bẩn luôn năng hôm chuồn cá pol ấy nhau chưa đấy chuồn cá pol vấn đề trầy năng rô chiết chăng anh nãy nhau chăng anh nãy bờ giấy bị kho quá nhưng tụt từ mong là giấy nào nhau trầy bẩn luôn chăng anh phân tam lô của vô hà vinh kê tha mình men trầy phần lô năng miên rô chiết ngành tê ở tam nây thò sân trầy đại miên rô chiết ngành chiến kê tam nây thò mênh nây chấm cứ trầy phần lô đào phê tam nây thò bàn tà lê nhờ nàng ai trầy xạ ra nạc công xa thu của phê à đào phê tam lô của vô hà vinh cứ bàn tà lê tộc mùi là đang ê dân chăm ngay khỏi chăm chụp đi chăm trai mà đang đại bệnh bạc à lâu bị chạy nhận nhau nắp và sna tặng bay nơi xong mà nhận nhau chăm dân học dân xua kia lê hãy vì miên phải giao cho rung con dương nó nhổ hợp rung con dương bàn và sna tìm mùi sạch trây ở vấy đa chia sạch trây lọ trên kê con trây mai con đăng tế sạch trây ở vấy đa lọ trên kê con đôi chỉ con chẳng hạn con chồng thuê luôn con ơi lọ đạch kế ta con trâu miền ấy cứ con trâu miền chạy để giá chất cầm nật lọ miền con là thò miền sao là không luôn chỉ đam nào con à năng bản chúa thả con chia sẻ tay đây lọ chuyện kể khơi nhóm dương ai ọp rung con dương bản cho tất ở quay đây chỉ tất miền rồi chết phải em chuyện kể hai tất ở quay để dương sai tờ hai lên mình bàn đối chặt mà phải chạy khẳng đơn nát nhiệt nhóm mình phải chạy về ngày to để tiệt tỉ trong xua nhiệt nhóm phải sna phi tiệt bọc con bọc hết na đầy nhôm cu khai chuyển kể năng cầu chia bọc na đang ngày này vậy tập bọc na đây nhẹ nhõm bọc con bọc hết na đầy nhôm cu khai chuyển kể bọc con bọc hết na nhõm bọc con peel xà thu nhôm cha mối na chơi mình mà xong lớp đây xà thu của pe nhõm khoản ba nhẹ nhõm ăn miên đã chơi trâu xong còn chơi trâu nhẹ nhõm bọc cô đại cu ở khai chiêng kê à tham su dây nó có con có than nẹt đại cu ở khai chiêng kê âu mai cả na cả na nó bị mây dây cay cho mong con nó vay đom tuột thẹ vay đom tuột thẹ có tha âu con cái nè tuột thẹ lạc lư cam đai nó nhẹ nhõm chẳng có tha bọc cô đại cu ở khai chiêng kê âu cả na nó mỏ có tha chẳng là nhõm hay nẹt khai tiếc có tha bọc cô đại cu ở khai chiêng kê cru cả na cả của nghiên cả na dây bị âu cả na cho chương mùi lâu vay cả na lâu có thà chẳng sập đào quỳnh phẽ nó chả chả đào mềm mềm ta sập đào quỳnh phẽ cũ lắc cai cai đó là mềm tên phòng ở hơi non nhẹ nhom
chẳng có thật khủ bằng hiện cả nà khai tài. Nẹ khai tiết có thật ở tế, nẹ đại cụ khai chiến kế cứ nẹ miền ẩm nát và nẹ miền lời. Hay thấu bác gót mẹ nè nhờ. Bảo dương mình khai nẹ miền ẩm nát rồi ngày nè. Bảo dương mình cổ rốt kê, bảo dương mình khai kê, bảo dương mình sao tam kê khai về nóm tục đào khuôn dương mình chẳng nhờ. Chẳng có thật nẹ đại cụ khai chiến kế bà con mẹ chắc cứ bàn đo nẹ miền ẩm nát và nẹ miền lời. Có thật chẳng ạ. Hay ạ thma ọt miền thai ôi con thế sợ thấu lòng ọt nè nhờ. Màu bị phục quạt cái chứ dương ban đầu cho mọi phục quạt là quạt lái mình thấu bọc quạt, mình chắc vậy. Hay khủ cái quay quạt mình quạt lái mình thấu bọc quạt tiết. Hay đó là bê tì bì tì bay tiết quạt ta màu bị ăn nhạc miên hôm nay chi cho anh kia sẽ có chạm môi chạy bí bao mình quạt kê cái thơ bạc dương mình thấu bọc quạt tiết, mình chắc nhau. Sắp ta trâu được không? Ta bởi nây chom nhiệt nhau. Lột nẹ prai lột chom ọ trông thạp bọc côn tiền ọc khẳng lớn đi. Bỏ sân bờ dương thư trăm trâu thư là o thư trâu chất quát cứ dương ọt miền ấy của khai sọc mẹ nhờ. Bờ dương thư trâu dương ọt miền ấy của khai sọc. Tại bờ dương thư khóc bản dương trâu khai quát mẹ nhé. Tại bờ bọc côn piên quanh nhiệt nhờ. Bọc côn piên quanh nát đôi nhau bỏ cha cọt lại trâu chẳng. Bà bọc côn piên quanh vì ọt miên kết thả nhôm thư trâu chặt vía. Rồi còn mình trâu chặt vía nhôm thư lõ rồi nhôm thư ạc rõ nhôm miên con rồi nhôm ọt con này. Vì trâu toát trâu thẹt trâu lui trâu chọc trâu plon trâu cắp trâu xâm lạp mèn nhờ. Ní bọc côn mùi ní để dương trâu khai nhật nhau. Hai piên vẹt xa ma xam phút bóng xâm đánh tầm miên phẩm mán piên lá nhộm. Nhộm à. Piên lá nhộm. Nhóm piên là nhóm piên là piên miền của mạng nhóm piên miền bay xa thu vị ta cô bà đấy khoang khoang là nhóm mình thơm đá piên miền bay miền ấy là nhóm đó chánh bằng xoay tập bấy xoay phiếu ấy chẳng không piên miền bay tì mối piên lộ tì bi piên lộ khao tì bay ở tệ piên lộ khao nè. Tì mùi piên lô cứ bọc cô là cọc không trầm cai nhẹt nhau. Tại chất bọc quát vệ chay bọc quát cứ lỏ. Quát không ta cai men. Cai bọc quát riêng cả ớt riêng cả to. Mình chạy của rốt ao nồng tôn nẹ nà sọ. Trâu quay quay trâu toát trâu thẹt. Quân tải sầm tay bọc quát dây tập bị của rốt nó mong nhẹt nhau của chồng sạc. Hay ở chất bọc quát nó rất là lỏ. Thời tiết quát không trầm tài cai đi. Chẳng kể ai chứ một quát thật piên lô không trầm cai. Đó bê tì bí biên lô kháu khóc cài phó khóc vì chà phó. À mốt có à cọc à cài có cả ơ cả tôm vầy đồng tọt thẹm miệt đà vầy đa vòng phóng con cháu nhiệt mặt chật thả. Chẳng kể ai chúng ta biên lô tì bí cứ khóc cài phó khóc vì chà phó. Tái chật bạc quát lọ. Hay nhóm lọt chuộc mà đừng chẳng ấy nhóm. À mốt à cọc bằng chất quát lọ mà lọt chuộc ấy vậy. Nhóm. Ở đây khơi nhỉ. Ý ở đây khơi mày. Nè khá nhôm tập tẹ kê nà lưu sông mắt quát chê và cháu con cháu nhóc nhá nhìn mắt ấy thấu chê thấu và cháu văn bà quát miên là bọc ấy tênh tôi chân anh tênh tôi cho tao chạy kê ọ nhẹ nhỏ à nâng hơi mọt à cọc tài chất bà quát là ọ nế kéo chứ mốt ta biên lô khảo tì bì đó là biên lô khảo đó bê tì bay à tệ biên lô khảo khóc ọ hả linh nhóm bao nhóm à cái có à cọc với chay có à cọc à chất nế có à cọc mau buồn đây thay nó máng á nè nhở đây là khơi chất mau đấy nhở chất năng chỉ niệm mà thọ miền đây mờ tê nè nhở nè chân bọc côn đây cua ấy khai cứ bọc côn à cọ nhiệt nhom bọc côn là cọ mà lơ đường ngồi chọn để nhóm tục chia cả tệ sầm đạp ọp rồng luôn nhóm phong hái ọp rồng con chào nhiệt nhom bàn thọ tha bọc côn là cọ cua ấy khai chẳng mạnh lộc nẹt prai lộc lơ đường ngồi tiết do mà ọp rồng dừng cứ miền chào piel nâng khôn rạp sạp đường chào piel nâng khôn rạp chào piel nhật nhau kì ao chứ mong tại chào piel mau phải vì ạc rõ nhật nhau mau phải vì ạc rõ đau cho bao ra nhông nẹ đợt tẩy chẳng kì ao nghe quát thả chào piel này dây bí bọc con là rõ là dưỡng cua khai chẳng mạnh ngày mùi chào piel nhật nhau vơ tần nào mau phải sọc chẳng ngài mò đò sọc nâng khơi tẹt khôn rạp tẹt mò lò sò tẹt mò tò sò ắt riêng tận nông phồn tây bài miền lôi trà nay mới tàu chẳng đăng tận miền lôi trà chào phía lôi cả mê cái bàn mặc xài mò nhẹ nhõm đầm bông lá thư chiết nhà mê chỉ môi nàng tẹt khôn ra sông tròn ca dục lăng nặng nừng quạt nhẹ nhõm nặng nừng quạt
hãy đòi bê thường ngày chẳng mau mơ tiền nè na riêng thông tích dò miền nâng dò tập nhà hãy miền để quạt nhau nó cứ miền nuôi kê ban chỉ miền mèn tên ọt khai khai đây chả mơ bà cô là cọc vì miền là bạch con để dân tùa khai chẳng mạch đòi bê để mà đòi tiền con ra dò miền nâng dò tỏi con ra xong tròn ca hãy crap lùn tu chạy ôn chạy lùn tôn lụng chạy nhóm con mạng à lâu nay mình đăng băng cô rô nẹt na trong thôi tầm nào mà bị chăng ai tự con thong à lâu xong chọn ca lùng chà sân trong đăng biệt ai chọn ca dùng miệt sài co trong mặt sài nít nhau lùng chà sân cho à lâu khi ông xong chọn ca tật trăm sam sập rìa lên miệt mặt sài chọn trăm sam sập rìa lên này nhở hay sam sập rìa cho nó nôm đăng tật đâu lôi đờ la lâu ban tầm án này mà đăng này phần cái đạn tật sam sập rìa lên chở chân xong khi nhau miệt mặt sài nó sân nhom xong tật sam sập rìa lên con ra tập toàn chưa tục chặt để do miếng nắng do tao chiêng miếng xa mưa xanh tầm miếng mềm tên ạ do tao chiêng miếng cái xa cái này tao miếng bật mềm chẳng còn ra prom ai lôi xa sập riết do miếng nắng mà tóc nâu tẹt chả mơ bà cô là cọ về miền là bạch con là dương cuộc lại vậy mày đòi pê do miếng do mà tóc nâu tẹt miếng nắng miếng mềm tên nó vậy nè nhờ sập toàn đấy miếng mềm tên mà đón nắng miếng mềm tên đòi pê hai bay ngay cầu cọt vô lôi xàm sập riêl vô một luốc miệt bọc cọt tờ lọc tờ bình bay ngay cầu mà tiết cọt can miệt và tay nâng vô một tẹt con rạt mà đòn tiết xong phải chăm mà đòn tiết xong prạc học sập riêl mà đòn nâng lại đòn học sập cả tờ bông xàm sập mình chăng ngay dưới nà xong vô phải chăm mà đòn tiết con rạt mà đòn nè ọt chăm bạch xong say ấy chứa nè đăng đạc say con ở đây đăng đạc say con bên tên à chăng tờ tua vô say con nâng mà tục mà đòn tiết ê mà đòn nó đôi cửa sau tiết nhiệt nhau quạt do tao chiêng miếng bọc quạt do tờ xa mà đòn tiết khơi tờ miếng bật mềm đòn tiết miếng đang bật và quạt mềm tiết chẳng quạt do miếng đang do mà tốc quạt ao lôi học sập riêu tàu chào biển ban lôi nó tờ lọc hot bị ta chào khỏi chào à con rạ đòn biển bay ngay cao do lôi học sập riêu do mà luôn miếng bọc quạt tờ lọc tờ bình tiết bay ngay cao can sai con đang mau tờ đây chẳng mơ là bạch con bạc kia mạch nha nhông nha lợt tì muôi miệt phật lợt tì phi miệt phật đó lợt tì bay nê kì do à khai khai nha nhông do mà đó khôn ra có ta ơ anh bạch xa tiết thế mà đón bì đón xài à tay là xóng nha dây nó à mà đón miệt bì đón miệt à tì bay nê bạch thế hôm nay vô lùi đâu mà nha do học sập riêng làm bạch xu nôm chớ nê do à xài con đang tục nồng xe mọc xa lò bay ngay cầu con ra căn à lôi học sập riêng mọc ta nè chào phiên căn à lôi học sập riêng mọc đẹp con ra mà đòn tiệt đòn phiên do màu mà đòn tiệt nê nhiệt nhôm sạp ta con ra hồi miệt xài co bọc quạt do ta áo sạp bọc quạt mơ thơ mớ nà mơ khối nha nhôm ta bất cái đăng đà nó khai bà đói của viên này do máu mà chăng nhôm chăng cái thơ mơ lạch cát thì sẽ cứ đúng rồi mà ý lúc anh vô miệng nhóm à bất cho tôi cái này vô à khlai khlai mà ôi nhóm nè khơi nha nhóm mà nữ khâu ích nha nhóm nạc cú vội khlai đưa nhóm cha quạt bà chạy chăng cái ọc rung dưỡng nhóm mà bọc cô biết là chìa mà nốt để dưỡng cú à khlai rì ai bọc cô là tay tiết đây là ọc rung lộn mình cú ở dưỡng khlai tê tiền ở nhà thọ đang bay cây bỏ sân bởi dương thư trâu chim áp ọt miền rương ấy để dương trâu khá cho tại bởi bọc cô biết dương mần viêm mần cất thầy dương trâu rồi dương khóc tê nhận nhau bởi dương khóc tê chăng lược ni vì sai tầm mong thật lục ai vô miếng nhóm vô tự tục ấy nà vô à phất vô mà ôi nhóm à khai khai nhóm ọt vô tê khôn rát luôn chăng khăn tưng rồi mong nhóm hay bởi nhóm bánh khăn ọt nhóm khăn ọt khăn chăng khôn rát khăn tưng rồi mong nhóm anh vô mi ai tự tục ấy nè anh không sai co bằng này ai vậy ta nhom vô sai co bằng này ai mà chúc lúc nia chị chơi nia chào piel tha bờ sân chỉ lúc mình vô ạc sai co bật mà hồi nhom nhom đằng đạp pịa pha đằng nhom nhom đằng đạp pịa pha đằng hay khai tay bàn quạt hiền pha đằng đằng đại tay bàn quạt hiền pha đằng thế mau bị miên chiêng miên nâng chỉ xa say mình chăng nhom hồi chiêng miên do ta xa pi đo miên bật men ở đây nhom bất chẳng miên chiêng miên chỉ xa xây đó chẳng có đặc biệt và đặng nhiều mới chẳng mơ này chạy này chứ nè gì kết tình mơ này chạy này chứ nè nhau chào biên chứ nè nhau mấy bạn chứ nè đó phê đặc biệt và đặng nhiệt nhau đặc biệt và đặng đó phê đặc biệt và đặng tà la ca kì hào chắc khôn nó ra hai nàng chào biên là tà la ca hai nàng hào xa xây cử chiêng miên năng là tàu tài hai tà la ca kì xu
Tại xe con nó bật chiếc xe con, cái lượng xe con khai khai nữa. Xe con nó bật chiếc xe con bằng lộn mình thế. Đàm cháu. Đàm cháu cháu phía là tí, xe con nó mình bật nhóm tí. Việc đôi bật nhóm tài mình bật nhóm tí. Khôn rác vô xe bật bật nhóm vô từ nào bắt ai à, cả lây một nhóm bình. Chân khôn rác có chỉ chê lao phim. Thạc nhóm mà đăng tí, nhóm tự tu lạc xe con nó không yên xe con nạp xe cao vì năng tí tí lộn cũng chạy tên ở dây. Bà lộn này dây chăng lộn mình làm à. Chào biên lực là ông bậc thạc nhóm miền chiêng miếc chỉ nẹ chỉ xạ xảy. Hào chiêng miếc mà chiêng miếc gót lời tam trọng và gót bằng chăng nhau. Buông gót xạ bi đó khuyên miếc bật mẹ bi đó bằng chăng nhảy. Đói chắc chiêng miếc lời tam trọng nhóm xạ miếc xài co nâng khuyên tầm miếc nâng bật mẹ. Cho hà lâu lộn nhóm xài co nâng ta xạ mức xài co nâng bật mẹ gầm bật. Do ta xạ à mình bật mẹ chênh bật mẹ mẹ nhỏ. Sa ta đăng ta cả lấy có ta là cá kỳ chập đám cắt sẽ cả đây ai khôn ra đây chỉ một nửa trăm trâu này chanh ai chào biên chân nè trâu băng lôi ai chào biên mùi quan cả hạ bản nhờ mùi quan cả hạ bản nạ thay và đăng con thay sổ hôi chào biên có tha có tia có tha sổ hôi nhóm tàu mau tha dây na nhây nhây bên tật bên đây về trâu ở lôi ai về trâu khôi chung một tiết thả lùi miệng kê này dây nó nhóm công tự tuôn biên và học kê chả o nó dây nó bị giặt vong bọc cô là đầy cua ở khai cứ bọc cô là crot nhiệt nhọ bọc cô là crot hay pê và mẹ nó dây ngủ mà màu bạc à mồm thời nhé tập bay và sna nó ngờ mồm mắc mặc khề nhông nó nâng ai tê tập và sna đây ngày này chẳng nhông vô là bọc cô lưu lộn này bọc cô là đầy cua ở khai chuyện kê mình men bè mà sát hai con mình men nẹ miên ẩm nát hai con mình men nẹ miên lối hai con mình men cú hai con mình men mà đại ở phục tai dương trâu ta cổ rốt trâu ta cao quay trâu ta khai kê bằng trong này dây thạp dương cú ở khai bằng phát cư bọc cô là trọc toàn này nhớ bọc cô là phêl cục prai nòm pran ở bàn sọc cục phêl nòm smọc sạch mùa chặt mùa mong cục prai nòm phliệt chạc bạp hóng cục phêl sầu mong chỉ bọc ở đây nô bởi dương cục sạp ở đó là mấy bàn sóc bàn chìm ra ơn nát bà nâng cho chàm chụp như ngay khỏi chứ ta dây ná mà mau ai ở ngôn xong cua na dây ná chọc thô mong đọc cái chạm sau thuy thma tử tử vinh sai tập bộ sạp tiệt dây ơi mà đại bàn nâu chết tên là nhô mà đại bàn chết xong phần khán sai nâu ở đây bị phục mây nằm bênh đại bàn chết mà đòn à lâu bị chạm á môn chọc thô tê xin mơ thma trong xu ấy nhận nhô mà mắt thiệt môn lia cái này ở nhô mà lại ở thma à lâu xua nhận nhau mà mặt tiệt chọc ở trong là ngày bọn nít bọn cặp tử nhu mà chăng nhau chăng xua bị hướng cặp tử nhu đúng không con tà nà ao hai con miền phẩm mẹ nó chết này thằng học thế con bong kê mùi na xong lợt đây bong kê tài nà bạc đấy cho bà toa bong là nà bà toa bong cho bà toa bình đăng tiệt hạt miền này à lâu xua tà con này hay nhiệt nhôm bà con chả lời, ọt chênh chảm nhiệt nhôm chả lời bộ bón nước bón con thư, chăng xua con sẵn ta con tờ na ấy, một là nước tớ mốc lạc không ta phục của bọn bạc đó hay tình đó ọt của bọn là máu đạ tà tà ma nó nhôm ơi, ta dây dây cà tôi chạy cái nè à lâu phải chạy nó con bọn, một là nước tớ dây dây cà nè và là chạy cái này còn mà đáy ban là bỏ là ó mà đã tạt mát từ ta tay qua thở bỏ là ó chạy cái này hô nè nè đã từ dây dây tao khơi và sọc trời vì chụp không bị đổ mưa tao xả nè ngay đã trong từ dây dây rồi đã trong mà đừng chờ là mưa tao bị thọt xả nè ngay nè à lâu nhận nhau mà xua và sna trong con nhô cầm ở con nhô ô tia ho nó sạp sần nhóm sạp ở toàn ô tia ho thật con mình đăng quân âu con á con mình đăng quân âu ọt đăng quân âu hai bàn vô tay xuôi cho tụi chắc âu bay buôn đọc của vất chanh chim hô của khắc ta con nâng miền ba phải ọt xua con sân miền ba phải ọt miền cho nẹt cao tiết dây dây ta ta miền ba phải miền nhôm cha ba phật ba từng ngọc nè chọc từ mong nhôm ơi sạp kì ở toan lâu cái xuồng đỏ tiền ở tiền ho ta con mình đăng con âu do tay xuôi do cổ vất do từ chắc âu bay buôn đọc cổ vất con đang ba phật ba phật đây là lời cho con ơi quê hầu tập này cho nhôm
con do cái vật do ta chạ ao nhôm sạp kê mình toàn chạ ao nước men chạ ao bốc cái nát chạ ao lắc cái ta nhở nhở chạ ao lắc ta nhôm cho cái vật do ta chạ cho đại xòm do ta chạ mình chăng sạp vật bán kê chạ pi bay xa ấy men chạ ao bốc cái nát bởi cái thay chạ ao bốc à năng bàn về ba của chạ ao dương và nên chạ ao ta mà mắt thay mà lắc pi một mà ao lắc này dây nó xong ạ nó mô tình đi